DJ. Hayi sesiyeka DJ. Amaxesha emkile. Kuyanyanzeleka kuba intaka ngoku ixesha lomazigoduke. Amasomi kade ekhalisa ikhwelo. Igusha Qengqeleka ngasekhaya. Ukwenzela into kokuba umsebenzi wami ubelula ndixakekise. Mandenze ngolhlobo. Mna ndingumzukulwana kaMaqhekezi. Ndizalwa nguNtomzoxolo. uMaqhekezi ongutata omkhulu uzalwa ngupapa. Upapa uzalwa nguNdawule. uNdawule uzalwa nguNjova. uNjova uzalwa nguNduna. Ndinento ke ebangela into kokuba ndiqale ngolhlobo lento ndilungiselela wena molokazana kuba eyona ndawo endifuna ukuqhina kuyo kakhulu izawuvela xa ndisuka pha kuNduna kuba ndizawuthi xa ndifika kuNjova ndithe kubaleni kwam kuthande ukunqongophala ukubizwa nokubalwa kwabantwana kuba uNjova uzele uStoti. Uxolo uNjova uzele uNdawule yedwa. uNdawule wazala uStoti, wazala uMasimini, wazala uPapa, wazala uMankayi. Aba bantu uStoti noMasimini bazalwa kunye ngunina. uPapa zalwa yedwa, uMankayi zalwa yedwa. Iyabonisa ke loo nto into yokuba kukhona ingxaki. Ndibone ngoku xa ndibuyela phaa entloko into yokokuba yiyo le nto wathi uNduna xa engafumani bantwana ekuhambeni kwakhe wathi umfazi esawugaqa emva kocango ezenamawele wakhetha ukungawaniki igama linanto inantsingiselo. Wathi elinye iwele nguQuwe, wathi elinye nguNjova. uQuwe ke licikitshane neNjova, iNjova impuku, ukubonisa into yokuthi wayesenika nje ukwenzela into yokuba umthakathi azathi nokuba ebengarhalela ukuba abe nento angathi ayenze ngawubhidisa lo mzi, kodwa athi awufika phezu kwaba bantwana afike ilicikitshane nempuku angabi sabona nto anokuyenza ngabo. Kwathi kanti olo yindlela yokuba abantwana basinde. Ekusindeni kwabo ke kuthe xa kuqala ukuvakala kwesandi sesi-9 emveni kokuba indlela isuke kuNdabakazi yaqhweza yaya kufika eNgcobo. Kwathi xa kuqala ukuvakala kweentsimbi zesi-9 kwacaca into yokuba kumhlaba wamaXhosa nabaThembu bambalwa abantu abanemvakalelo kwakubeka izwi lophezulu. Kwanyanzeleka into yokokuba kuphuthunywe kubantu abayazi indlela nabakwaziyo ukungqina uThixo ngemisebenzi yakhe. Ibisithi mahlubi ke abantu ebebeyazi indlela nobungqina bemisebenzi yoThixo phezulu kuba sithi abashiya masimeqhelezela phesha kweThukela noMkomazi salishiya izimba liqaqamba sashiya abasemzini bevuna. Kodwa indlela yethu ekuhambeni sayigcina ngokokuba kuthi kwakuvuka inqilo njengoba ebesetshila umzali ethethayo. Thina sithembele into yokuba iliso lomdali liphezu kwethu, sinqule singayeki. Kuthi kwakuvuka intakobusi sizingele ihlungulu ukuthi ibintaka yokusihlolisa ubukho bomdali endleleni yethu. Sathi ngezo ndlela sakhondoza saza kufika sakukhala kisi-9 sawushiya umhlaba weNgcobo sakhweza saza kufika phezu komhlaba weHewu. Sithe sakukhala ngakumbi umhlaba wabaThembu ubhahile saze sabona uNdawule into yokuba makawulandela umkhondo noxa ngelishwa eyakhe indlela yaphelela phezu kwentaba zoNqwarhu kufuphi namabele entombi lalapho ke lakhe ingcwaba. Kodwa
abathonyana bakhe bona bedlula bade bayawufika kufuphi nentaba yombholompo abathi abantu namhlanje ngenxa yehlathi elukulantaba bathi intaba kaGulandoda wafika wema wazinza utheke akuzinza kulowo mhlaba kuwe Mzwethemba wathi ukuzumzumile kakuhle walanda intombi zamazotsho kaloku amazotsho ngabanini inkomo amampondomise ngengasenazo inkomo namhla ukuba amatshutsha namandila ebengathange kube nebhatelwe ngembokodo kuba kakade wona amazotsho ngabantu bokukhanda imbokodo bakakaza umuntu kuphela icesina bakakaza umuntu kuqhekeka idliso esiswini kuba kakade indalo yabo umdala wabanika yona yileyo akwaba ngokufika kwakho mazotsho okanye matshutsha kulomhlaba kulomzi siyawuthi nathi nezethu izife beziko mhlawumbe ungayikhandanga imbokodo mhlawumbe ngokugaqa ngedolo ulingise uyawuthi wawuthetha ngelizwi kwenzeke mazeke uThixo uvule lo mnyango ukuze izinto ezinhle ekwathi umhluzalwa kowenu kwagaqa kuthethwa kucelwa kuThixo phezulu ukuze ezo zinto zenzeke ingemi endleleni wakubufike kulomzi mazithi zonke izinto wawuzinikwe indalo wakungena kulomzi ziqaqambena ngakumbi kuba andivanga nto amatshutshe emi kule ndawo ethi uMzwethemba uthe kube nequqa indlela yakowenu wanendawo apha inyawo zakhe nabebathumile zishiya khona kukho izicithe emzileni wenyawo zabo ukuba ke amandaba washiyanga zicithi endleleni esinga kumatshutsha maze matshutsha ekunquleni kwenu ngaphaya izinto ezinhle eninazo zibuye zityaleke kulomzi njengoba kunjalo ngabafazi abazelwe kulomzi kuba ukuba bekungenjalo thina batshana ngesingeni kule ndawo sinento yokuthetha nje kungenxa yento kokuba omalumekazi abathathwa ngomalume bafika bazivula izandla soyama ngapha kwencebeta safumana imfudumalo yamabele de salibala into kokuba singobani lo umzi ke matshutsha ngumze kuthi xa ubongwa kuthiwe ngabantu abahle nentombi zabo abantombi zihle nabayeni bazo kuyawubekaphi ke kubatshana ukuba uthe waphatha kakuhle ke zonke izihlwele ezingena kulomzi ndiqinisekile into kokuba intsikelelo eyalilelwa nonyoko khulu ngawe kuveleni kwakho ayinakutshintsha ndleleni kuba uyakuba wenze yona nto kubalulekileyo kuthiwe apha mandizokunika umbongo ndizokunika kule ndawo umnombo andiyazi ke leyo mbongo into kokuba yenziwa njani na kuba kakade mna zange ndiyiphiwe lento umthetho wayo lento yinto yalapha yinto yakulomzi ukuba bebekho ongqowebhokho tsibizoko ngabo ebebeyakuthetha izinto Mzwethemba zikunika ithemba endleleni kuba eyona ibingabanga isibongo yinto yokokuba kuthe babe kuzelwe onyana babane bezalwa nguNdawo le waza wathi ekuqhubekekeni kwabo kwanqongophala ukuthi kubo kuphume abantu ngokwendlela zabuyela izinto emva apho zaziqale khona umfazi ebangathwala kuphunyuke kutheke kwakuba kubonakala kunjalo wabona upapa kweyakhe indlu into kokuba makakanunusa bolekise kuba kakade mhla unyaka ukuvuma nawe Mzwethemba uziwenze ngolo hlobo uzuthi kwisivuno naso nakufika ixesha lokothulwa kweziswenye uthi wakubuchubile imbewu yokulima intili zamasima kuwenu ubolekise kubamelwane ngembewu yakowenu kuba kuzimihla yokokuba ilanga libharhe lithi lakube libharhile ilanga
Chicha masima ngalisamilisa nombayeka anabo ugasikeke nohweqo zalwa ngugambusha imbewu yamaXhosa zekuthi ke kwakunqaba ubuye uthathe usemzini wakube unisile kuyawuphinda kuhluma izitoko kwenu kube mnandi kube xosibele nam ndilapha nje ndibuyisa izitya kuba lo mhlotshazana ndiwuphetheyo ndibuyisa uTshevulane sakhe samnikwa kulo mzi ngenye imini kuba ukuba babengekho ihlomkhulu mhlawumbi kokwethu ngesalamba sancama de mhlawumbi kwaba kukhonjwa namhlanje kodwa ngenxa yezinto ezakwandaba izinto zabantle kuthi nathi namhla siyakwazi ukuteketa ezizweni lo mzi ke molokazana ngumzi wokugubela ngumzi womgutyana omncinanana ongangasandlana kodwa ngenxa yezinto nobubele babafazi abaphethe umgutyana walomzi umgutyana walomzi wonelisa bendlu wonelisa abadlula ngendlela into eyakubangela into kokuba makube njalo ukuba kuthiwa xa kuthethwa kuthi obhadela ngomadlula kuhlinzwa babuye ngokuyawuba besithi lo ungathi uphatshisa umlomo uyawunikwa intoni na yena kwabhadela ke molokazana kwabiwa zifuba zabelwa abantu bekhaya izifuba namaqho enkomo zakwabhadela obelwa abantu abadlula ngendlela ngolo hlobo woba ke uyizekile inceba nemfesana yomdala ophezulu kuba yena ukholiswa kukunika isandla esivuliweyo kuba isandla esifumbathileyo siyayichitha intsikelelo uzuvula izandla ke ukuze intsikelelo ezifanele lo mzi zingatshitshi zingapheleli ekubeni ziwele phansi kuba zawuwela phansi zawucholwa ngonomrhwabayi bakudla konomrhwabayi abadli bayeke badla bachithele bachekele opokobhana bachekele opokobhana konomrhwabayi ayabuya amavukuthu lavuthwa izipha kuba bayayazi nomgogwana kanakuphekuza uzunqande ke onomgogwana bangabi nazatshele ukuze onomgogwana bahlale bephekuza amavukuthu angabi sayihlala intili zalomzi ukuze lo mzi izimbo obukade ulinika uzuphinde uhlala ulinika kakade kuwe mzwethemba uzugade into ibenye uzugade ibhelu lomsele lingalo yami imilebe yomlomo wakho ngendlela eqaqadekileyo uzugade ibhelu lomsele lingayiphazamisi ingcinga yakho kube yona mpehla eyasingenayo yaba kukubhuda ukufumana bona abaprofeti bakokwethu benene sathatha nobenani babaprofeti esabanikwa ngabelungu nanamhluva abantu bebhuda bexokozela besitho yena mprofeti kwilizwe lethu nguNtsikane hamba naye thina simfuna uNtsikane kuba uNtsikane ilizwe lakokwethu walithengisa thina sixelele ngomqhayi amadoda ebekwazi ukuyibona into isekude athi ngubani lo nguyeye uhamba nabani noyise umphathele ntoni amasi ngendebe njani ebomvu iphotile blanti kwedinileyo imali sele sithenge zodwa uzulumkeke kuba lakufika ixesha elinjalo uyawuphinda abuye umqhayi ngezibongo zakhe zezililo athi wena nogayoyo uyawaphetheni ndiyawaphethinja uyawayisaphi ndiyawayisendle kunani nekhaya ndoyika ugayoyo uyakuba lityutyusi legwala wakusondeza ubhelu lomsele kuba umzi wondaba uyawuhlala ogayoyo wena ube ngunogayoyo kuthi kowenu kuhluthwa kudliwa izifuba zenkomo wena ubuhamba uqhelela izinja ethafeni kuba kakade wena uphuthe ukunyathela bendithi ke mzala mandikunika amazwi ngolo hlobo amazwi endikunika wona asengangavakali okwalo mzuzu kodwa kuba la mazwi endikunika wona ndikunika kuba umdala etshilo ayawuthi senihleli avuke ayawuthi senizele aniwabone nithi amazwi umdala wawabeka ngemini
yokusibeka kwakhe esigcakini sokubonwa ngabantu namhla ayazaliseka. Wangakho uThixo ngeliso lakhe angagada phakathi kwale nginginya abantu abanhliziyo zimbi. Ulumke mama, ulumke tata. uThixo ukubeke kule position awazibeka kuyo yena ukuze ngomlomo wakho uthulule intsikelelo phezu kwabantu abadlula phambi kwakho. Uze ungakulingi wona umlomo ukuthetha nokucinga izinto ezimbi ngabantwana babantu, hayi abakuphela. Ngolo hlobo ilizwe lakho kwethi Afrika iyawuphinda ibuye, aphinde asikhumbule umdali njengemihla yakudala, njengemihla uThixo wake walikhumbula elilizwe. Lathi elinye ilizwe lilambile, ilizwe lakho kwethi uThixo walihluthisa. Safunda ngalo ukugcina ugwadugwadu, safunde eAfrika ukugcina izigwabashu, sagada saguba sagcina utshongo, sanya safaka eziseleni saphuma nehaza. Olowasa olochongo leyo ntanyuko isisondlo sezizukulwane ezilandelayo. Gcinani okuThixo aninike wona, ngewonga uThixo aninike lona, nabathi izinto ezinhle kube mnandi kokwethu, kube xosi kubele. Ndigqibile tata.